Morning, mga mi. Actually, udto na ngay-an. Pagmamata ko pala, kay alas 12 na ngay-an ako kagab-i nakakuan. Adi, oh, look. Nagluto na akon hubby hin sinanlagsaw, amo ta aton kakaunon yana. Apay na la, eh, nagluto na akon hubby. Tapos ibalhin ko ani hiya kay natimingan liwat nga umabot yana an akon Shopee. Ako man, amo nakapamata ha akon, bisan baga kuan pa kita kay wara pa katurog hin tuhay tungod ini nga sip-on nga hin ubo. Kay kakulop pa la an pinaka-start niya nga grabe talaga an ubo. Tungod ini nga nag-iiba-iba it aton panahon yana. More on nauran it gab-i or natarithi. So, tas, di ba, bakot it akon trabaho. Namamad-an hin balhas, so, may ito yana, naubo. Naubo. Klaro. Okay po. So, kaon anay kita. Kamo, ano it iyo pagkaon? I hope na kamo gihapon mangaon na dida. Hay.